mis on sinu südame asi? Kes või mis paneb su silmad särama ja südame põksuma? On see vabadus valida oma tee? Kirg luua midagi uut? Või julgus käia oma rada? Meie südameasi on sinu tervis. Me kanname sinu tervise eest hoolt, et sina saaksid keskenduda enda südameasjale. Südameapteek. Sinu tervis on meie südameasi.